ekta ase Scorpio, etu NL registration ase. Euro 3 ase de etu. Swift Dzire thakibo de. Hi guys, once again I am at Nekha Motors, 4 Mile de thakibo de. Apni khan Chumu side pra ase koile thik Central Jail laga police point etu par kurise koile left side te thakibo. Dimapur side pra ase koile Diphu par police point par kurise koile right side te thakibo de. West Bengal la kiman gari ase na, sob NL kurina dibo. Price apni khan video sabi, apni khan bi ekdam bhal lagibo. With NL registration thakibo, price khan sob apni khan ke extra charge nolobo. Hoile bi fixed price nohoi, negotiable price te thakibo de. Apni khan phone call kurina bi booking kuribole paribo, dur te thaka khan, Dimapur te nathaka khan, and yate thaka khan tu, Dimapur te thaka khan tu apni khan visit kurile aru bishi bhal hobo de. West Bengal la kiman gari ase, sob NL kuri kena price thakibo. Aru jodi apni khan NL nukuri na lobole mon ase koile, etu bi showroom khan pra, dealer khan pra apni khan ke etu bi provide kuri dibo de. To apni khan ji hoile bi visit kuribi Nekha Motors 4 Mile de. So let's quickly begin the video. Aji la first gari ase NL registration pra start kuribo. Swift Dzire thakibo de. NL01 registration ase. VXI ase. Swift Dzire thakibo. Alloy wheels khan thakibo yate. And piche side pra ekbar dikhai dibo. This is VXI NL01, 2009 la thakibo de. 2009 laga ase. So this is the interior. 2009 la ase. Kilometer khan nokobo. Apni khan ahi kena check kurise koile running khan apni khan jani jabo. So etu laga price ase 1 lakh 70, fix nohoi, negotiable price hobo de. Yate ekta ase WagonR, etu West Bengal registration ase. West Bengal registration kiman ase sob NL kurina dibo, tate price bi include thakibo. Etu VXI ase, 2014 la thakibo de. 2014 la ase, price bhal ase gari laga. Apni khan booking bi kuribole paribo online. WagonR VXI 2014. Price hobo 2,95,000 with NL registration, negotiable. To price sosta ase, apni morom kurina dam ase nokobi de etu tu. With NL 295. Fix nohoi, negotiable ase de. And yate ekta ahibo aru WagonR, etu LXI thakibo. Etu LXI ase. 2009 laga ase de. Etu bi NL kurina dibo. Price include ase. Extra charges khan apni khan ke showroom dealer khan pra, tahan pra extra charge nolobo. Quickly moi ekbar back view bi dikhai dibo. Spoiler khan bi hali kena ase. Etu LXI hoi jabo. Tires khan thik ase, letera howa para olop bhal nathaka nishina dikhi ase de. So etu LXI ase. And 2009 with NL, 2009 la khali 165. To price bishi sosta ase de. Apni khan bi morom kurina price high ase nokobi. With NL 165, etu bi fix nohoi, negotiable price hobo de. And yate ekta ase aru West Bengal laga, etu bi 2009 laga ase, 2009 la ase. Moi quickly apni khan ke ekbar interior dikhai dibo. LXI hobo de etu bi. LXI ase, 2009. 2009 LXI. Etu laga price hobo 1 lakh 65 with NL registration. Etu bi fixed price nohoi, negotiable. 2009 la 165 with NL tu sosta ase de. So etu hoi jabo negotiable price. And tate jabo Alto K10 LXI ase de etu. Orange color thakibo, Alto K10 LXI, 2010 la ase. Etu gari bishi bhal ase ena koise de. Showroom la owner khan para koa. Etu gari bishi bhal ase koise. Etu bi with NL kuri kena he dibo de. Price bhal ase etu laga bi. With NL registration hobo 2 lakh 5,000, 2 lakh 5,000 ase with NL, negotiable, fixed price nohoi de. Yate ekta ahibo aro Alto K10, etu bi LXI ase, West Bengal registration la ase. Etu la tires la condition khan sabi bhal ase. Apni khan physically ahina test kurise koile aro condition jani jabo. Moi quickly ekbar etu hoi jabo. LXI ase 2010, etu bi 2 lakh 5,000, negotiable ase de, with NL, fixed price nohoi de. Alto 800 LXI hobo de, etu 2016 la ase. Price bhal ase etu la bi. Tires khan condition bhal ase. Etu hoi jabo tai la interior, Alto 800 LXI hobo de. Price ekdum bhal ase de, 2016 la ase. 2,65,000 hobo with NL registration. Etu bi fix nohoi, negotiable price hobo de. Yate aro ekta ase Alto 800, etu bi LXI ase, etu 2013 la ase de. Tires la condition khan bhal ase de. Letera thaka para, pani gira para, lagi ja para, tires letera hoi ja la ase, nohole tu tires khan tu ekdam bhal condition te ase, apni physically aina saile janibo. Etu bi 2013 la ase, LXI ase, etu la price 2,30,000 ase, with NL registration but negotiable hobo de. LXI 2009 la ase, 2009 la ase, price bhal ase, tires la condition khan ekdam bhal ase. Moi ekbar dash bi ekbar dikhai dibo, 2009 ase de. Etu laga price ase 1 lakh 50 with NL registration, negotiable hobo de. Etu bi 2009 LXI ase, 2009 LXI. Etu bi with NL registration hobo de, with NL registration 1 lakh 60 ase, with NL registration, negotiable. Yate ekta ase Alto LX, etu 2009 laga ase, 2009 la ase, etu LX hobo. Interior ekbar quickly ekbar dikhai dibo. Etu hoi jabo tai laga dash. 2010 ase, etu 1,65,000 hobo, 1,65,000 with NL registration, negotiable. Yate ekta ase van Euro 3 ase de etu, and NL 07 la registration ase, Euro 3 ase. Tires khan sabi, front khan la pura nutun ase de, etu sabi apni dikhi ase. And ekbar moi apni khan ke interior dikhai dibo. Etu hoi jabo de, back seat ena thakibo. Etu taila dash Euro 3 ase, 2010 la ase, NL registration thakibo. Apni khan lobole mon ase koile phat ahibi, dam bi ekdam bhal ase, 1,65,000 ase, negotiable de. Yate ekta ase Scorpio, etu NL registration ase, second owner ase koise de, condition bhal ase koise, 2012 la ase, M Hawk hobo, VLX hobo de, tires la condition khan bhal ase de, apni khan physically aina sabi, test drive kuribi, tetia apni khan gari la condition jani jabo, and yate aftermarket Android system bi hali di kena ase. So apni khan lobole mon ase koile, Scorpio bi demand ase, 87,000 kilometer running ase, genuine ase koise de. So etu laga price hobo 4,80,000, fix nohoi, negotiable. Aji laga vlog la last gari hobo Scorpio M Hawk VLX thakibo, 2012 laga model ase, Assam registration la thakibo, NOC khan bi apni khan ke provide kuri dibo. Etu la price ase 4,50,000, fix nohoi, negotiable. So that's all with the video. Khushi paise koile to subscribe kuribi, moi ke bi grow kuribole help kuribi. Thank you so much. Let's meet in the next vlog.